noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai. Soqo bula. E vinaka na veikidavaki tiko ena mataka ni siga Tusiti edaidai na gauna e Viti, ena gauna e San Francisco, mataka ni Moniti. Nuitaki ni dua na mua ni macawa vinaka eda veitosoyaki kina, da gade, da sara qito, levu na itavi eda qarava ena mua ni macawa, da sa tekivu tale tiko ena cakacaka ena siga levu edaidai. Ka da semati tiko yani ena Radio Bula Duavata e San Francisco. Noda gauna eke sa na sivi toka qo na 4 ena 7 na miniti, na gauna mai Viti, sivi na 11 ena 7 na miniti na noda gauna ni vatavata. Na vatavata ena siga levu edaidai, sema tiko yani kei na veivakamarautaki na itukutuku leleka eso me tawana noda gauna ena imatai ni aua oqo, me laki yacova na 5 na kaloko. Eda na qai rogoca kina na isevu ni tukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura. Eratou sa sou tiko mai vakamataka oqo o Rian Tui mai Sala, e bula vinaka, bula nako, bula nako, drau bula vinaka kemudrau. Eratou vakanuinui vinaka tiko mai. Na ilawalawa oqo nei M Tuvou Saturu. Eratou veinanumi tiko mai me baleti ira na vuli oti ena Nadi District School. Mere Tuvou, e vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni na veiwekani. Io, ni bula vinaka, ni bula vinaka. O Maruboto, o Liviana Qoro, o Siteri, Dolavina Siteri, ena East Palo Alto, Siteri Qoro, vinadu na veiqaravi, vinaka vakalevu na vakarorogo mai ena roroa nikua, ena siga levu nikua. Apo Tawake, bula vinaka. Dolavina, sema sara tiko yani qo e Wollongong, mai New South Wales, Australia. Sa voleka ni da voliti vuravura tiko ga ena imatai ni aua oqo, ena noda vatavata kei au ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu, mai Viti, sa sivi toka qo na 11 ena 8 na miniti. Sa tekivu sara tiko na noda veivakamarautaki. O Pex Vocea, bula vinaka, na koro turaga e Suva. Sa loloma tu yani, io, au tale ga loloma tu yani vei kemuni. Vinaka vakalevu na veiqaravi, vinaka vakalevu na cakacaka. Sa tekivu tiko ena siga Tusiti ena gauna e Viti qori. Ena gauna eke, e siga Moniti, ka da sa veivakamarautaki. Sota tiko ena bula vinaka, sa tekivu tale e dua na macawa ni cakacaka, sivi toka ga na 4 ena 10 na miniti, ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai, dua na sere me rauti keda ena siga levu edaidai, vakabibi vei kemuni na sa veikidavaki tiko mai. Oti qori ga na vale nei Navutu. Vale ni yaqona meu curu, meu dabe sobu meu gunu. Mameti bau lomani au, sega sara na noqu iyau. Iselei, iselei ko i au, meu wili meu bau vakabau. Au nuitaka loloma, ko i au dina mai Lautoka. Sa sega noqu peni loaloa, meu bau gunu ga ena loloma. Loma ni bogi meu curu lo yani, katuba meu laki ravitaki. Au laveti au vakalututi tale, tekivu na rosaka ka se cake. E sui vale ni rawa na noqu tasi, mataka tale na kena yakavi. Au ciba ena lasa mai na koro, sa rauta ga me dredre na toso. Siga ni sucu sa laki vakatawase, veilasa sa qai toso cake. Na veiwali kei na veidredrevaki, sa bula dina vakaveiwekani. Vale ni yaqona meu curu, meu dabe sobu meu gunu. Mameti bau lomani au, sega sara na noqu iyau. Iselei, iselei ko i au, meu wili meu bau vakabau. Au nuitaka loloma, ko i au dina mai Lautoka. Sa sega noqu peni loaloa, meu bau gunu ga ena loloma. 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 Vale ni yaqona meu curu, meu dabe sobu meu gunu. Mameti bau lomani au, sega sara na noqu iyau. Iselei, iselei ko i au, meu wili meu bau vakabau. Au nuitaka loloma, ko i au dina mai Lautoka. Sa sega noqu peni loaloa, meu bau gunu ga ena loloma. Meu bau gunu ga ena loloma. Vale ni yaqona meu curu, meu dabe sobu. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Tao ki lagi ni sauvanua. Ia vinaka vakalevu na vakarorogo sa sema tiko mai na veiwekani ena veivanua eso e Viti, e vaka kina ena veiyasai vuravura. Eratou sa vakabula tiko mai qo na ilawalawa nei Siga Draunidalo. Ia malo, e? Siga Draunidalo, bula vinaka, bula vinaka, o, bula nakwa. Qo e dua na vakabula sara mai Victoria, mai Australia, vinaka vakalevu, Ben Govarei, kei Rien Tumaisala. Dua o. Sainiana Delana Colavina mai Manurewa, e Okaladi, Niusiladi, vinaka vakalevu, gone ni Soro Farm Boy, gone ni Soso Farm Boy, Soso Kadavu, se Soso Naviti, se Soso beka i Bau, ia gone ga ni Soso Farm Boy. Bula vinaka, i Met Kameli, sa vakayadra tiko yani, o io Torika, bula vinaka Torika, mai Viti, sa mataka tiko qo ni siga Tusiti. Ia, vei kemuni beka, e vakabula tiko mai qo Torika Tinai, e yakavi tiko ni Moniti mai na yatu Kuka. Tautauvata kei keda San Francisco, se siga Moniti tiko yani qo. Bula vinaka Torika, vinaka vakalevu na sema tiko mai. O Pauliasi Kanivere, malo a bula, malo, e. Malo, gone ni Soro Farm Soso. Se baci tiko na gone qo. Gone ni Soso Farm Boy. E votai tiko yani vei ira na nona ilawalawa. O ira na gone ni, era sarasara toka yani e Delai Nasinu. I vei beka ya, e dua ga na vanua e Nasinu. Bula vinaka Tuvou Saturu, ena Bay, eri vacola koto ma o Koro kei qo, Oliviana Qoro, Siteri Qoro, Cheli Qoro, mai Bavaria, na soqo ni 23 ni Okosita. Ena tara noboto i Nadi, na reunion, Nadu vakalevu na vuli devu. Vinaka vakalevu na qaravi itavi, Luisa Daulali, bula sia, o Pax for there, Home and Living Fiji. Qo na sitoa nei Vinod Patel, au nanuma. Sega, Home and Living. Loloma tu yani vei ira kece na gone ni Naitasiri. Loloma levu yani mai Colo-i-Suva. Na ota vakamiti na siga levu nikua, qai daumaka tu na draki, kena draki qo. Vata kei Melai, Lutu na Biau. Ia saka na bula, ia saka na bula, kalougata tiko na veiqaravi na siga nikua. Vinaka vakalevu, bula Nakwa, mai Victoria, mai Australia, Ben Gova, kei na siteseni ni yalomatua qo. Eratou vakabula tiko yani na siteseni ni yalomatua ena Radio Fiji One mai Suva, o Tupou Saturu, na sere eratou bau nanuma me ratou votai tiko kina mai USA, Nadi, vavarau koto na Nadi District Old Scholars, kei na kena soqo, ratou sa vakavakarau tiko kina qo, Siteri Qoro, Siteri Cola. Vata kei ratou na nona ilawalawa Gracie Esther, Asivani, na iloloma, na ivolavola loloma vei mu, vinaka vakalevu, na ivotavota vinaka i Laitia Tui mai Beka, ni bula vinaka. Io, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai. Mai Viti, sa siga levu tiko ni siga Tusiti, sivi toka qo na 11 ena 25 na miniti. Cola vina, Sivani Olo Lumelume, cola vina. Vinaka vakalevu na tiko vata mai ena siga levu nikua, Akuila Tamata, Akuila Tuimata, Akuila Tuinate. Cola vina Maseki, Maseki La. Vinaka vakalevu Jina na vakarorogo koto mai qo. Mai California. Qu kerekere me rau votai na rara ina Vutulevu i Serua. Vinaka vakalevu Jina. Vinaka vakalevu Jina na kauwai koto mai kei qo. Eri koru na rara me na Vutulevu mai Serua. Loloma tu ya i Viti. Ia, vinaka vakalevu Jina. Vinaka vakalevu Jina. Dua na nomudou ivotavota mai vei iratou na kabu ni Delaikade mai na yanuyanu o Koro. Rairai daumaka tu na draki ena wasawasa o Vatulawa ena veitosoyaki na siwa kei na qoli kei na vakatasosoko se vakatakakana beka ena siga levu edaidai. Sere na litu na waqa, me sa mua tale yani, vakamuria tu na ua, tagi mudre malua, biu tuko lau toka. Vakatoro. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. Maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala.